السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para kiyaè, para tokoh-tokoh agama, para ghuru ngajhi, tokoh-tokoh masyarakat, tor sadhâjâ aparatur pamarènta Dhisa Essang sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, wabil khusus salèrana sè molja ghuru abdhina, ghuru bhâdhân kaulâ, èngghi ka'dinto Al-Mukarram Kyai Haji Marham Syuja'i, pengasuh Pesantren Nurul Huda 5, Gingging Bluto, Sumenep. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Kyai Haji Abdul Latif, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Ustadz Martoyodi, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Ustadz Juharyono, Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Talango, tor sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong karna bâkto ka'dinto sanget terbatas. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Bapak Kepala Desa Dhisa Essang, èngghi ka'dinto Bapak Ismail Wahyudi, sè jhughân ampon hadir di tengah-tengah kita. Tor sadhâjâ hadirin undangan, wali murid, wali santri, lakè' tor binè', sè bhâdhân kaulâ jhughân amoljâ'aghi. Ca-kanca Jam'iyah Hadrah otabâ Jam'iyah Shalawat Al-Hidayah sè bhâdhân kaulâ jhughân amoljâ'aghi. Operator sound system, mon ta' èsebbhut tako' èpakènè' sowarana. Sè bhâdhân kaulâ jhughân amoljâ'aghi, tor sadhâjâ ana'-ana'ku, santriwan, santriwati, morèd lakè' binè' Madrasah Diniyah Takmiliyah Awwaliyah Nurul Hidayah. Cè' lanjhângnga ka'dinto nyamana. Tapè nyama aslina Nurul Hidayah. Sè bhâdhân kaulâ cinta kasih sayangi. Samoghâ sadhâjâ ngaollè èlmo sè manfaat tor sè barokah. Amin, Allahumma amin. Mengawali sadhâjâ hal sè bhâdhi èsampayaghi ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, mi-sami ngatorraghi puja-puji syukur alhamdulillah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè hadir dâ' ka tempat ka'dinto kaparèngan nè'mat sè rajâ dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto nè'mat iman tor nè'mat Islam. Kantos malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan tettep yakin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala Pangèranna, tettep yakin dâ' ka aghâma Islam kaangghuy dhâddhi aghâmana. Tor jhughân bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kaparèngan nè'mat sehat, sehingga bisa aghi-pangghi salèra neng è halaman Madrasah Diniyah Nurul Hidayah, malem mangkèn ka'dinto dalam rangka haflah akhirus sanah, otabâ merayakan akhir perjalanan panjang para santri selama belajar kurang lebih 1 tahun. Ka'dinto èsalamettè sopajâ sèttong èlmo sè èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat, sè kapèng duwâ' kalabân niyatan sopajâ èlmona jhughân barokah. Bân tor sadhâjâ para seppo, rèng seppona otabâ para wali ka'dinto jhughân bisa ngaonèngè, ngaghâli prestasi otabâ ponapa sè pon èkaollè potra-potrèna salama ajhâr neng è lembaga Madrasah Diniyah Nurul Hidayah ka'dinto. Kadhukalè'èpon shalawat sareng salamèpon Allah samoga tetteppa kaator dâ' ka junjungan bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon ngangkis bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dhâri alam kabudhuwân, alam jahiliyah, nojjhuni alam sè penno kalabân èlmo pangaonèngan, saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa abhidhâ'âghi ka'dimma parkara sè hak, ka'emma parkara sè lerres, sè bhendher, ka'dimma parkara sè batil, ka'dimma parkara sè kalèro otabâ sè sala. Para rabu sadhâjâ, wali murid, tor sadhâjâ undangan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Pertama, dhân kaulâ atas nama keluarga besar Yayasan Nurul Hidayah Al-Azimi. Di madrasah ka'dinto berdiri di bawah naungan Yayasan Nurul Hidayah Al-Azimi. Atas nama keluarga besar Madrasah Nurul Hidayah, bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong sè ta' mangghi bâtes dâ' ka sadhâjâ pengurus yayasan, dâ' ka sadhâjâ para asatidz dan ustadzat, dâ' ka sadhâjâ ca-kanca sè noro' abhânto atas terlaksananya kegiatan akhirus sanah Madrasah Diniyah Nurul Hidayah ka'dinto korang lebbi samènggu, karna ka'dinto èkabidhi arè Sabto sè ampon tapongkor, lomba-lomba terros ka malem samangkèn ka'dinto penutupan otabâ malam terakhir, malam puncak kegiatan akhirus sanah otabâ akhir taun Madrasah Diniyah Nurul Hidayah. Bhâdhân kaulâ jhughân mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ para wali murid, lakè' tor binè', sè hadir otabâ sè ta' hadir, sè ampon kasokan kaangghuy abhânto atas terlaksananya kegiatan malem mangkèn kong-langkong ka'dinto, baik ka'dinto sè aropa tenaga, pèkkèran, otabâ sè aropa obâng bân samacemma, sè ampon dâpa' dâ' ka lembaga. Moghâ-moghâ sadhâjâ bhântowanèpon dhâddhi amal sè katarèma mongghu dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tor jhughân dhâddhiyâ sangona na' poto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, sehingga bisa ngaollè èlmo sè manfaat tor èlmo sè barokah. Amin, Allahumma amin. Ta' loppa jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ mator sakalangkong dâ' ka ghuru abdhina, dhân kaulâ matora dhimèn dâ' ka para wali santri. Di na'-kana' ka'dinto, Cong, neng-enneng ghâllu sakejjhâ', ènggi. Nah, mon pagghun èngèr nèka ta' marè, abit. Dhân kaulâ matora, malem mangkèn sè rabu, otabâ sè èyatorè longghu kaangghuy ngèssè'è neng è lembaga ka'dinto, ghuru bhâdhân kaulâ. Molaè dhâri ghuru alif sampè' ghuru sanawiyah. Bahkan bhâdhân kaulâ tahaddus bin ni'mah, hafal Imriti, kètab nahu, ka'dinto 250 bait. Dhimèn ka'dinto èpangantanè sareng salèrana sè molja Ki Marham Syuja'i. Beliaulah sè adidik bhâdhân kaulâ. Mèlana dhân kaulâ aniyat Manabi lembaga madrasah diniyah ka'dinto kellar marabu kèyaè, sabellunna marabu kèyaè sè laèn, dân kaulâ marabuwâ ghuru, sopajâ èlmo sè èparèngaghi dâ' na'-kana' ka'dinto terros ngalir, karna ka'dinto dâri beliau. Èlmo sè èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ dâri beliau. Èlmo nahu dâri beliau, èlmo tauhid dâri beliau, èlmo hadis dâri beliau. Di selama bâdâ neng è compo' ka'dinto dân kaulâ ghi' ta' mondhuk sampè' sanawiyah, beliau sè adidik abdhina. Sampè' hafal Imriti 250 bait. Dân kaulâ èmot dhimèn abdhi, dân kaulâ pernah èghântong. Soko ka'dinto pernah ètalè'è sareng beliau. Tapè alhamdulillah, barokah. Malemma kènter kaulâ asokkor. Èrabuwi ghuru. Terros kaulâ nyabis. Madrasah sè bâdâ neng è compo' ta' bhâkal marabu kèyaè pasèra bisaos sabellunna ajunan rabu dâ' ka compo'. Karna dân kaulâ mondhuk ka'dinto nerrossaghi. Nerrossaghi bimbingan beliau. Nerrossaghi pangajhârân sè ampon èbulângaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ, molaè dâri kènè' MI sampè' sanawiyah. Ta' mungkin bhâdhân kaulâ kowat kaangghuy males ponapa sè ampon èparèngaghi. Coma dân kaulâ adu'aaghi sabbhân bâkto, samoghâ sadhâjâ ghuru-ghuru ka'dinto ngaollè pangaporanaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân ètempattaghi sareng Allah paghi' è ajunanèpon Allah è tempat sè langkong samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin para wali, parlo èghâghâli, sè ngèssè'è malem mangkèn ghuruna dân kaulâ. Ghuru. Molaè dâri dân kaulâ ta' onèng ka alif sampè' ka onèng ka kètab. Dhi' na'-kana' kodhu onèng, sè bhâdhi ngèssè'è ghuruna abina. Bânnè kor ngonjhâng kèyaè, bhunten. Tapè ghuru, èlmona lè'-alè' kabbhi nèka santrè nyambhung ka Kè Marham Syuja'. Mon ta' ollè ridhona Kè Marham Syuja'i, pegghâ' èlmona. Mèlana dân kaulâ akalangkong malem mangkèn. Molaè dhimèn dân kaulâ ta' marabu kèyaè pasèra bisaos, coma ghun leppas bisa bân samacemma. Alhamdulillah, malem mangkèn beliau kasokan kaangghuy hadir, ka'dinto sareng pottrana. Kaangghuy bisa hadir ka ka'dinto. Sokkor dân kaulâ. Mèlana saporana mèsalla dân kaulâ ta' ngambâ' tamoy. Karna kaulâ dâri pèrak èrabuwi ghuru. Malem mangkèn. Saporana. Biyasana dân kaulâ bâdâ neng è labâng ngambâ'. Tapè malem mangkèn kaulâ ta' ngambâ'. Ghun nyapot ghellâ' sakejjhâ' ka'dinto. Tako' èsongghu tadâ' tuan rumana. Mangghi ghuru. Para rabu, para wali, dhi sopajâ padâ ngaghâli èlmo ka'dinto kodhu asanad, kodhu asambhung ghuru ka ghuru. Dhi sopajâ onèng panjhennengngan, para wali, pottrana panjhennengngan èajhâri dân kaulâ nyambhungnga ka pasèra, dâri Kè Marham Syuja'i nyambhungnga ka pasèra. Tako' nyambhung ka iblis. Na'udzubillah min dzalik. Mèlana dân kaulâ sè ngano, aparèng aonèng ka panjhennengngan. Èlmo sè èkaollè bhâdhân kaulâ sè èparèngaghi ka pottrana dâri Kè Marham Syuja'i. Ka'dinto sè bhâkal ngèssè'è malem mangkèn ka'dinto. Moghâ-moghâ kalabân rabuna beliau, madrasah ka'dinto ngaollè du'ana beliau, kemudian trè-santrè ka'dinto jhughân ngaollè du'ana beliau, sehingga kemudian èlmo sè pon èparèngaghi, èlmo sè èkaollè ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah, dhâddhi ana'-ana' sè saleh-salehin, sè bisa ngabhâktè dâ' ka Allah, sè bisa ngabhâktè dâ' ka Rasulullah, sè abhâktè dâ' ka para rèng seppo duwâ'na. Bânnè ghun ngabhâktè, tapè bisa nyalamettaghi ka rèng seppona, dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Dhi pottra-pottrèna panjhennengngan ka'dinto èpasakola dâlem rangka sopajâ abâ' nèka bisa ètajâ' sareng na' poto paghi'. È nalèkana abâ' kemudian ta' katolong è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhu kalè'èpon, dân kaulâ anyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes dâ' ka sadhâjâ, kong-langkong dâ' ka salèrana sè molja, ghuru abdhina, Kè Marham Syuja'i, kalabân kabâdâ'ân kondisi sè kadhi ka'dinto. di bawah sederhana. Mungkin ka'dinto kegiatan haflah sè palèng ta' laya'. Tapè dhân kaulâ bangga, mèla mangkèn ka'dinto ajunan sadhâjâ sè èondhâng para wali bisa hadir. Dhân kaulâ pon asokkor senneng. Ta' osa takèr nyambi ponapa, ghân hadir kaulâ pon senneng. Justru kaulâ kecewa è nalèkana kemudian rèng seppona na'-kana' èondhâng sataon sakalèyan ka ka'dinto, kemudian pas ta' hadir. Mon ro-nyoro soro ajâgâ pottrana kaulâ bân empèyan sadhâjâ, kaulâ sèyang malem soro ajâgâ. Rèng seppona èondhâng sakalèyan pas ta' hadir. Kadhâng kecewa dhân kaulâ. Mon kaulâ rang-terrangan, kecewa. Bhunten lerres. Dhân kaulâ kan molaè dhimèn jhâ' ta' parna top-notopè. Mon dhân kaulâ kecewa, kecewa. Jhâ' kaulâ manossa. Ngèrèng kèr-pèkkèr. Kaulâ sabbhân arè, sabbhân malem abhârengngè pottrana panjhennengngan. Bânnè samènggu, bânnè sataon, 2 taon, 3 taon, bahkan bâdâ sè 6 taon. Panjhennengngan èondhâng bi' dhân kaulâ ka ka'dinto sataon sakalèyan ta' hadir. Sara ghâllu. Makè pon dhâddhi orèng sara jhâ' ra-sara ghâl. Dhân kaulâ sampè' mator, mon panjhennengngan ta' poron ka dhân kaulâ, ta' senneng kaangghuy hadir ka ka'dinto, pottrana jhâ' pasakola ka'dinto. Kan jelas sè dhân kaulâ. Bhunten. Karna ghânèka jhughân ta' manfaat èlmo, ta' barokah èlmona. Kan itu dhâbuna ghuru. Ta' mungkin ana' ka'dinto kemudian èpaghuru, tapè rèng towana ta' aghuru. Ta' mungkin. Di sakalè ana' aghuru, rèng towana kodhu aghuru. Dhân kaulâ ka Kè Haji Abdul Latif, ghuruna binè, ghuruna ana', nyongkem. Mon ka sè laèn, mon ta' kèng ghuruna ana' bân ghuruna binè, ta' nyongkem kaulâ. Ka'dinto conto sopajâ masyarakat ka'dinto paham kadhi ponapa carana masakola pottrana, maghuru pottrana. Jelas manabi sè dhân kaulâ. Sèrèng dhân kaulâ bhunten ta' nyarè santrè. Ta' nyarè morèd. Karna dhân kaulâ ta' adhâghâng. Bhunten lerres. Panjhennengngan lè ma' ta' bertanya-tanya, ma' nga' ghânèka èngghi. Kantos mangkèn dhân kaulâ majâgâ ka'dinto, mornè kan panjhennengngan ka'dinto sè abângon sadhâjâ. Biayana panjhennengngan sè abâyâi, bânnè pamarènta. Ghi' pas temmo bâdâ ngoca' ollèna Prabowo. Bhunten, sobung. Ka'dinto biayana panjhennengngan sadhâjâ. Sareng dhân kaulâ sareng keluarga. Ta' parna ollè bhântowan, tan, bhunten, bhunten. Sampè' malem mangkèn ka'dinto, kaulâ nyo'on bhântowan. Nyo'on sombhângan. Bhunten, kèng panjhennengngan nyombhâng dhibi'. Ya, laèn. Ghânèka nyaman ikhlas sampèyan. Ghi' mon ta' ikhlas jhâ' nyombhâng. Ma' ta' dâpa' ka compo' temmo ta' sobung sè èkabelli roko'. Pon, sopajâ ngaonèngè sadhâjâ. Di para rabu dhân kaulâ nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan tempat bân samacemma. Sempit ka'dinto, karna jhâ' ta' ghâdhuwân lokasi polè ka'dinto. Di mon terro lanjhângnga ka'dinto sa alonca' ka Pa' Endung ka'dinto sa. Sobung polè ka'dinto. Di mangkana undangan terbatas. Bânnè ta' ngonjhâng orèng bânnya', tempat tasobung. Tempat tasobung, ta' maghi tempat. È sabâ' dilaonna jhâghung ka'dinto. Wong cara bâs jhâghung, ghighir kato kan, terus. Di mandhâr moghâ taon depan, taon dâteng ka'dinto kalabân dukungan tor du'ana para ajunan sadhâjâ, kong-langkong ghuru, bhâdhân kaulâ, kemudian madrasah ka'dinto bisa lebbi saè. Dimma bâdâ kagiatan jhughân bisa lebbi samporna, karna tempatta ka'dinto hadra nyelket ka'dinto. Maghi kennengngan ampon. Saporana, saporana. Otabâ tor-ator ka'dinto sè ta' nyampornaaghi, ka'dinto kellerra. Kellerra pon. Mon arajâ'ân polè, kaulâ toko' mangkat ka Jakarta, Mas. Endi ka'dinto kellerra pon. Bukan palang jhughân. Mbah, dhâggi' matemo bâk rajâ'ân kaulâ lagghuna temo èlang. Ka'emma, ngecek 3 bulân. Adhu. Berrâ'. Mandhârân nyo'ona sambhungan du'ana. Mandhâr padâ sehat. Ka'dinto para ustad. Ka'dinto parlo jhughân terakhir, dhân kaulâ terakhir matora. Ka'dinto bâdâ ghuru tugas sabbhân taon. Ka'dinto minimal du orèng. Sopajâ panjhennengngan ngaonèngè. Potra-potrèna bânnè ghun dhân kaulâ sè ngajhâri. Tapè bâdâ ghuru tugas dâri Pamekasan sèttong, dâri Tepo Tètong. Bâdâ ustadz ka'dinto katello ampon. Di ka'dinto, fa insyaallah, pottrana panjhennengngan ta' osa kabâter, ta' narèma pangajhârân. Sabbhân arè pastè bâdâ ghuruna. Kaulâ mastè. Kapètto, kellassa neng lalèma' pèra', lebbi duwâ'. Standby ka'dinto, kaangghuy abâkkèlè. Ta' osa kabâter, kan. Di panjhennengngan sobung alasan, "Dinara, Cong, jhâ' entar, apa jhâ' tadâ' ghuruna kèya?" Bâ, jhâ' cem-macem. Bâdâ ghuruna. Ghenna'. Lengkap. Mon ta' parcajâ sampèyan oladhi kanto amaèn sakali-sakali, ghuru, ah. Mè' temmo bâdâ na'-kana' jam 2 sampè' jam 4 jâr-ghâlâjârân, misalnya. Kecuali jam istirahat, jam istirahat èngghi. Iyâ, parkara aca'-lonca' ghânèka pottrana sampèyan jhât model nga' ghânèka, pon. Jhât biyasa, pon. Dumarèna. Pon, èngghi. Dukung kalabân cem-macemma du'a ka'dinto, sopajâ madrasah ka'dinto jhughân tettep kokoh. Can sè anu, ta' belimbang, ghuru, maksudnya, ghuru. Èngghi can sè kana, terutama èngghi sè neggu' mic nèka. Mon pas sè neggu' mic, nga'-lènga'an ka panjhennengngan sè neggu' mobil ghântheng, mangkat ta' ghâris ta' mangkatan. Bâ' èdina, saporana, bânnya' langghâr kosong mangkèn, jâ-ghâjâ. Bâ' èdina'aghi panghunèna. Mèlana èngghi pot-sapot kaulâ, maksudda. Mè' temmo ta' andi' roko' napa, iyâ. Bâ' ta' nyapot sakalè sataon. Ghâjâ, ghâjâ, enten. Ghâjâ, hak ghâjâ kaulâ. Enten. Kèng maksodda kaulâ pottrana panjhennengngan kontrol. Kontrol. Pottrana dâpa' enten ka sakola'an. Karna bâdâ polana. Bo, jhâ' rèng dâri compo' ka'dinto mangkat ka'dinto siap ka'dinto, Ustaz. Ca'èpon ngèneppa ka'dinto, sobung dâpa' ka ka'dinto. Ah, dhâggi' patoko nyala'aghi kaulâ, bâ. Kontrol sakalè-sakalè, karo sabulân sakalèyan kontrol pottrana, ghi. Ta' osa nyambi roko', tan, ta' osa nyambi ghulâ. Lèbât bârâ'. Èngghi mon lèbât adâ' nyambi roko', mon lèbât adâ'. Mon lèbât bârâ' ka kanto. Mon lèbât adâ', pagghun nyèsè-nyèsèyân nyadâ'ân. Pon, kèrana ka'dinto. Dhân kaulâ jhughân mator sakalangkong dâ' ka para ustad bân ustadzah. Ka'dinto dâri, ponapa kamma nyamana? Ghelentos, napa nyamana? Ya. Ka'dinto nyolok ka ka'dinto. Ustadz ka'dinto, tong ka'dinto. Nèser. Nèser. Mangkana pasakola pateppa' pottrana. Soro, mon parlo peccot. Mon ta' endâ'. Iyâ sè kènè' tapè jhâ' jârâjâ peccot. Pon, saka'dinto, saporana ka'dinto ghi, sadhâjâ para wali, para wali santri, wali murid, tor sadhâjâ undangan, manabi acara ka'dinto ghi sederhana kadhi ka'dinto. Tapè moghâ-moghâ ka'dinto barokah. Moghâ-moghâ ka'dinto jhughân aghândhu' manfaat, sehingga kemudian nambâi bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ lebur kaangghuy masakola pottra-pottrèna kaangghuy nyarè èlmo. Saka'dinto mungkin dâri bhâdhân kaulâ lanjhâng ka'dinto mènè terrossaghi. Pas abidhân bân kèyaè ka'dinto ghi. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.